Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Gabriel Romi deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita, Library Negeri Sarawak udah ngatur sebengkah program khas nyerumba Festival Penulis Sarawak SAF 2022 nyadi siti pengawa dikena ngerembaika pengari penulis ke udah dipurih kenyau ari kelia menya. Kenu ko Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, pengerami tu diatur nyadi kelai basa ngagai asil karya raban penulis enggau publisher ngagai industri publishing di negeri tu. Ko iya, juluk Sarawak deka nyadi negeri mansang deka dijapai muntang nyema iya ulih nangkup standard menua mansang iya nya ngemansutka urung 1000 iti kereban bacha setaun ungkup 1 juta iku rakyat ke nguan negeri tu. Iya madah munyi nya nengah teks jaku iya ke dibacha Menteri Pemansang Orang Indu, Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah ba Pengerami Makai Lemai Sarawak Authors Gala Night di Kuching kena Hari Tiga. Ukuran negara maju menetapkan nisbah setiap sejuta penduduknya harus menerbitkan sekurang-kurangnya 1000 judul buku baharu setiap tahun. 1,000 per 1 million. Berdasarkan piawaian antarabangsa ini, Malaysia perlu menerbitkan lebih 30,000 judul buku baharu menjelang 2020. Jika benar kita ingin mencapai masyarakat seperti yang dicapai oleh masyarakat di negara maju. Berebak enggau nya, Premier Sarawak madah pengerami nya cukup besai reti laban ulih meri perangsang enggau nerebak pengerindu komuniti ngagai bermacam bidang tulis. Dan ia Sarawak agi jauh tinggal laban semina 352 topik kereban bacha ke dikeluar ke dipasuk ngagai Library Negeri Sarawak ba tahun tu. Perkara tu ko ia nyangka bisi raban penulis nadai ngeluar ke hasil tulis sidak serta nadai nyerah ke salinnya ngagai raban Library Negeri Sarawak. Ba program malamnya mega bisi disuak ke sekeda anugerah dikena ngerami bala penulis enggau publisher baka anugerah khas penulis, anugerah khas publisher, berjadi ke bup-bup baru, anugerah Library Perintah Premier Sarawak 2022, pekit video pandak enggau pekit nulis jerpen tau ke jerita pandak. Berita udah tu, Upis Menteri Kerja Raya KKR begulai enggau Upis Kerja Raya JKR Sarawak dekat numbuh ke raban komiti khas dikena nyidik penanggul ke nyerugak projek Jalai Raya Pan Borneo Lumpar 1 Sarawak. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah sebengkah taklimat udah diatur senentang rekod pemansang pemadu baru serta ngigak cara mutar ke penanggul ungkup projek Jalan Raya Pan Borneo Lumpar 1 Sarawak Sabah Link Road SSLR Lumpar 1 enggau 2 serta Jalan Raya Trans Borneo LTB. Untuk Pan Borneo kita dah setuju. Kita akan form task force dedicated team di antara Kementerian Kerja Raya dan juga JKR Sarawak dan all the consultant melihat dan address all the issues, termasuklah bila pelaksanaan projek ada tempat-tempat di mana the actual site ada masalah. Sebagai contoh di Bukit Benggunan, design dulu menggunakan kaedah lain, tapi disebabkan pergerakan tanah, keruntuhan tanah, so kita kena design baru supaya mengikut keadaan di tapak itu, supaya jalan itu nanti bila disiapkan ianya menjadi jalan yang kukuh dan selamat digunakan, tak berisiko untuk berlaku keruntuhan di kawasan yang tinggi, cerun yang tinggi dan sebagainya tidak akan berlaku. So these are the thing yang kita kena apa, dan sudah pasti ianya menjejaskan, pertama dari segi pelaksanaan, tempoh masa, dan kedua ada kos tambahan yang dilaksanakan. Ia madah menyinya ba aum pemberita pengudah aum koordinasi projek besar KKR enggau JKR Sarawak di Kuching hari 3. Kelimparinya ko ia penangguh suntuk orang gawa enggau kereban kontraktor megak patut diberi perhati. Tandu ia nya endang entara penanggul ke patut diputar ke raban komiti khas laban juluk ke dekat dijapai ianya nguji nembuk ke projeknya enggau nakap pengelekas. Berebak enggau nya, Datuk Seri Fadillah madah naka tu projek Jalai Raya Pan Borneo Lumpar 1 Sarawak udah tumbuh 88% sereta lebih setengah udah dibuka ungkup di tengah entukar. Ko iya, projek besai nya berengkah taun 2015 ditaga tembu penuh dalam suku keterubah taun baru. Sama bisi datai ba pengawa aum penerang tu iya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Sapit Tuai Sekretari Sektor Polisi enggau Pemansang KKR Malaysia Datuk Zahrul Hakim Abdullah enggau Direktor JKR Sarawak Insinyur Richard Tajan. Ngelansa perkara bukai, Datuk Seri Fadillah udah ngemujurka pengawa nyerahka peranti siswa Malaysia sebilik ngagai nembiak ari ruang bilik kurang penatai pemisi B40 Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ba pengerami ke diatur Hari 3. Kenu ke Datuk Seri Fadillah, Perintah Malaysia ngemeratka pekara pelajar ngambika raban nembiak enda tinggal pemansang teknologi digital. Ko iya, perintah seruran meri perati ngagai mahasiswa dikena nentuka genap perengka guna ke diagih diberi nadai bebayar. Ini sebagai penghargaan dan pemangkin kepada semua pelajar untuk terus belajar dan mendapat keputusan yang cemerlang. Inisiatif Peranti Siswa merupakan usaha kerajaan membantu mahasiswa IPT dalam kelompok keluarga B40 dalam memastikan proses pengajian para mahasiswa terus terpelihara. Nerang silik, Datuk Seri Fadillah madah Perintah Malaysia udah ngagih ke peranti siswa tu ngagai urung 400,000 mahasiswa B40 ari raban nembiak universiti perintah, Palan Pelajar Tinggi Peribit IPTS, Politeknik enggau Kolej Komuniti. Berebak enggau nya, iya mega minta raban penerima peranti siswa nya ulih nguna pemeri perintah nya enggau manah lalu anang nguji nyual kereba nya ngagai sebarang kedai laban gadget nya dipatau silik Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia KKOM. Sebagai ingatan, saya membaca statement daripada Yang Berhormat Menteri Komunikasi bahawa bukan nak menakutkan pelajar-pelajar sekian, peranti tersebut sebenarnya dipantau rapi sama ada anda berada dalam kampus atau di luar kampus. Apatah lagi kalau dijual secara remote, mereka boleh putuskan konektiviti peranti ini. Jadi tak payahlah jual, guna sendiri. InsyaAllah dapat diberi manfaat untuk para pelajar sekalian. Maximize lah kegunaannya untuk kita belajar, untuk kita tuntut ilmu dan untuk kita capai segala informasi di alam maya itu untuk kebaikan anda sekalian. Pengawal nyerah ke peranti siswa UNIMAS berengkah kenyau 24 nyentuk 28 Oktober 2022 lalu bisi 6,456 peminta ari nembiak B40 kedatai ari ruang bilik ngembuan penatai pemisi kurang ari RM4,850 ngau diaku oleh nerima gadgetnya berenggat. Nangkan kenya, raban penerima gadgetnya cukup berterima kasih ngagai Perintah Malaysia laban mantuk ngelempung ke tatir belanja sidak lebih lagi ari ruang bilik B40 laban udah ulih belajar enggau lebih muntang. Maya dirandau Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas, tebal lagi raban penerima berterima kasih enggau gagit udah nerima peranti siswanya. Pertama sekali kami nak ucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan sebab memberi kami orang mahasiswa tu peranti siswa secara percuma untuk kemudahan kami orang belajar, dan harapan kami supaya benda tu diteruskan lagi di masa akan datang supaya dapat membantu lebih ramai lagi mahasiswa yang akan datang. Terima kasih kepada pihak kerajaan sebab memudahkan pelajar-pelajar untuk meneruskan kuliah dengan pemberian yang diberikan oleh pihak kerajaan, dan saya harap pemberian ini akan diteruskan lagi untuk memudahkan student-student melakukan kerja-kerja ketika berada di kuliah. Hello, thank you kepada pihak kerajaan kerana telah mengagihkan peranti siswa kepada pelajar-pelajar universiti untuk membantu kami dalam pembelajaran kami. Saya harap dengan peranti siswa ini kami dapat belajar dengan lebih baik, dapat cari information dengan lagi banyak. Thank you. Agi berkawal enggau berita di Kuching. Perintah Sarawak merambuk raban urang bumai nubah ke gerumpung kerjasama ti mujur baka bak menua bukai dikena mulai ke baru untung ti setipak. Kenu ku Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Wilayah Sarawak M-FICOT, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Opis Menteri iya benung mansik enggau berunding ke chara dikena nentuka raban orang bumai enda dikeduan orang luar. Iya madah Sarawak diatu bisi gerumpung orang bumai ke nyadi serakup gerumpung kerjasama nyaga siti ekosistem lalu berjalai ke tanggung pengawak kediri. Inilah yang saya ingin lakukan dan sekarang kita sedang mematikan bagaimana atau mencari jalan supaya ini dapat kita lakukan, supaya tidak juga kita tidak memberi peluang kepada orang-orang tengah, tapi juga kita mahu supaya orang tengah juga tidak mengambil kesempatan yang tidak sewajarnya kepada petani yang memerlukan apa nama pendapatan yang lebih baik. Ia madah bunyinya maya dirantau pemerintah pengudah berjadi ke program Appreciation Ruang Bilik M-FICOT tahun 2022 di Kuching hari 3. Kenu ku iya Sarawak diatu ngembuan penyampau kaban gerumpung orang bumai sitak dalam 28 pampang serta bisi 176,000 raban orang bumai ti besai penau. Sebenarnya membership PPN dan PPK semua sekali daripada 28 PPK 176,000 orang. Kalau kita dapat mentransformasikan mereka ini dan mengawal dari segi pengeluaran, dari segi marketing, mungkin akan memberikan satu impak yang lebih baik. Berebak enggau nya Datuk Seri Dr. Stephen nyemetak madah, bak sebarang tanggung pengawak ke diberi siku-siku orangnya patut ransing gawak labannya dekat nentu ke sidak sekali ke nyadi orang ti nyulut tau ke sedang ajak. Ba programnya bisi 8 ikut staf M-FICOT nerima anugerah penyulut servis 2022. Kelimparinya bisi 3 ikut nerima anugerah pangkat besai bintang enggau pangkat Basa Negeri Sarawak tahun 2021 ditangkan 3 ikut agi nerima anugerah khas. Dikena ngujung ke berita, dilunduk projek ngemanah sistem paip air bukit sepanjai 7.6 km di Kampung Raso 2 di Pelabat Tembuk dalam tempoh 2 bulan. Adu Aupar Billy Sujang bisi datai ngemata ke kelai pengawak nyerah ke tabah projeknya hari 3. Projeknya diserah dengan projek Transformation Menua Pesisir RTP berungkus RM200,000 serta dikemujur ke Raban Upis Bekal Air Menua Pesisir JBAB boleh lunduk ngagai kontraktor PMS Aiman Enterprise berpalan bak Balai Raya Kampung Raso 2. Udahnya Billy Limpang ngabas kandang Kampung Raso 2 seraya berarti ke projek pemansang Dudi Ari engkau mendiang ke penerang pasal projek bak Kampung Stungkor Baru. Nakak terdulu isi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sili agi tau di pedat dengan semua laman media UKAS yang kau berpertulukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat.